Folketingimut qinersisoqarnissaa pissutigalugu Avannaata Qimussersuata KNATV-kkut aallakaatinneqarnissaa unitsiinnarneqaraluarpoq. Katersuiniartoqarneratali kingorna aallakaatinneqarnissaa piviusunngortinneqarpoq. Qaatuppuat malinnaaffigiuaannaavillu. Taamaammat taamani saaffigineqarama pisussaannartoq misigisimanikuuvunga ingerlaannaq iliuuseqarnissaq. Ataasinngornermi Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Nanortalimmi eqqaanilu nunaqarfinni innuttaasut Nanortalik namminerisaminik kommuninngoqqissinnaaneranut taasitinneqarnissaat Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsip tallimanngormat oqaluuseraa. Taamaasilluni isumasiuilluni taasititsinissamik suliaq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Siumumeersoq Nanortalimmeersorlu Arnarsu Olsen Nanortallip eqqaamiuisalu isumasiuilluni taasitinneqarnissaanik siunnersuuteqarpoq. Siunnersuut ingerlariaqqissinnaanngormat taassuma nuannaarutigaa. Tassa soorunami nuannaaqaanga aamma innuttaasut nuannaaqaat maani nunaqarfittatsinnilu. Nanortallip eqqaanilu nunaqarfiit namminerisaminnik kommuninngoqqissinnaanerannut oqallinneq ukiut marluk matuma siorna 2024-mi siullermik Kommune Kujallermi oqaluuserineqarpoq. Taamanili kommuneqarfiit aaqqissuuteqqinnissaanik Inatsisartut Naalakkersuisullu misissugaqarlutik suliaqarmata suliaq utaqqitinneqartariaqarsimavoq. Inatsisartutigoortumik Naalakkersuisutigoortumillu suliat kommunit aaqqissuuteqqinneqarnissaannut tunngasinnaasut taakkua nalunaarusiat taamanikkut pigineqanngimmata taamaasilluni taasititsinissaq piviusunngortikkuminaasimavoq. Maannalu siunnersuut Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsip tallimanngormat oqaluuserereeraa ingerlariaqqissinnaanngortoq Arnarsu Olsen oqarpoq. Partiinit tamanit tapersersorneqarluni taamaasilluni Nanortalik kommunerisimasaani najugaqartut tusarniarneqarlutik taasitinneqartussanngorput. Isumasiuillunili taasititsinissamik Kommune Kujallermi innuttaasut tamarmik taasitinneqarnatik Nanortallip eqqaanilu nunaqarfinni innuttaasut kisimik aperineqassasut siunnersuuteqartoq nassuiaavoq. Nanortalimmiut eqqaamiuilu Kommune Kujallermiit avissaarusullutik ukiut marluk matuma siorna atsiornernik katersisimanerat pissutaasoq Arnarsu Olsen oqarpoq. Imaappoq innuttaasut taakkunani illoqarfimmi maani Nanortalimmi nunaqarfittaanilu tassa taasitinneqassapput apeqqutinik marlunnut. Tassani toqqagassaqassapput tassa Nanortallip kommunerisimasaani siornatigut tassani kommuneqaqqilerusunnersut imaluunniit ullumikkutut Kommune Kujallermiiginnarusunnersut. Tassa taakkua isummerfissat marluupput. Aasartinnagu isumasiuilluni taasititsinissaq siunnersuuteqartup neriuutigaa. Ukiamut Inatsisartut Naalakkersuisullu aamma kommunit aaqqissuuteqqinneqarnissaat pillugu suliaqarnerani atatillugu. Taamaasilluta aamma kujaterpiaani innuttaasut isumaat, pisortatigoortumik isumaat taamaasilluni aamma suliaqartussanut angunneqarsinnaanissaa piffissami pitsaasumik toqqammaveqarullugu. Kommune Kujallermi innuttaasut siorna 6500 missaannik amerlassuseqarput. Taakkunannga Nanortallip eqqaanilu nunaqarfimmiut 1500 missaannik amerlassuseqarput. Tasiilami piterarnerani internetsimut attaveqaatit ilaat aserortut. Taamatullu Tasiilami Tasiilallu eqqaani attaviit kipeqattaarallarsinnaasut Tusass arfininngormat ilisimatitsivoq. Naak atortut ilaat aserorsimagaluartut attaveqaatit atorneqarsinnaapput. Tasiilami eqqaanilu tallimanngormat piterarnerani uku antennit internetsimut attaveqaatitut atorneqartut ilaat ajoquserput. Antennit aserortut internetsimut attaveqaamut OneWebimut attaveqartuusut aserormata Tusassip internetsimut attaveqaamut kigaanerusumut Greensatsimut attavinitsillugit ajoqusertullu iluarsinissaasa tungaanut taama aaqqiinerugallassasoq suliffeqarfiup arfininngormat nassuiaatigaa. Tasiilaq Isortoq Kuummiut Sermiligaaq Telerilaaq Kulusullu eqqugaapput. Qanoq ajoqusertoqartigisimanersoq misissorneqarsimalerpoq. Antennit ajoqusersimasut iluarsaasassaasut ilaallu nutaanik taartissarsiunneqartut Tusassimi teknikeri Kåre Hansen nassuiaavoq. Antennit uku OneWebit tunngasut sisamaagami. Aatsaat paasiorassequummissimagami arfininngornermi. Taava ippassaq aamma ullumi suliarivakka. Pingasuugami seqummissimagami kisianni atortui antenne allaminngaanniit marluk ilaarsivakka. Taava massakkut OneWeb 50 procentimiipput. Tassa marluk ajunngillat massakkut. Taava qanoq paasillugu nunaqarfippassuumatami Tasiilap eqqaani tamarmik attavigilluarpat maannakkut? Ja, tassa massakkut testivara ulloq naallugu. Ajorpasinngilaq. Ilai trafikkitaa aamma OneWebimut nuuqqivarput. Tassa nalinginnaasutut ingerlapput. Suu, nalinginnaasumik ingerlapput. Kisianni soorlu Facebook sukkavallaanngilaq massakkut. Kisianni immaqa sinneri ajunngillat. Soorunami uku OneWebi wifi-kkut attaveqarput. Mobildataanngitsoq. Mobildata Greensatimiikkoorput. Taakku arriinerullutik. Suu. Taava qaqugu aaqqinnissaa naatsorsuutigaasigut taakkua? Naluara massakkut antennemik nutaamik bestillissagut Europaminngaanniit tikissagami. Taakkua soorunami hastesaajugami. Taava Duo Fragt atorlugu immaqa bestillissavarput. Immaqa una sapaatip naannanni paasissavarput. Air Greenland 2025-mi akileraannginnermi 3,3 millionit koruuninik angusaqarpoq. Angusat naammaginartutut allaaserineqaraluartut angusassatut 2024-miit naatsorsuutigisamit ikinnerujussuupput. 65 millionit, 75 millionit koruunillu akornanni angusaqarnissaq taamani naatsorsuutigineqaraluarpoq. 2025-li Air Greenlandimut ilungersunartorsiorfiusimasoq Nuullu mittarfiata ingerlanneqarnerani unammillernartoqartarsimasoq Air Greenlandimi siulersuisuni siulittaasoq Malik Hegelund Olsen tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Nuummi biilit marluk Højre Ringip aqqutaani imminnut aporlutik arfininngormat ajutoorput. Ajutoorneq ualikkut nalunaaqutaq ataasinngulersoq pivoq. Inuit marluk ajoquserput biilit tamarmik inummik ataatsimik ajoqusertoqarlutik. Taakkulu marluullutik napparsimmaviliaanneqarput. Kalaallit Nunaanni Politiini sillimasut pisortaat Carsten Højrup Christensen KNR-imut oqarpoq. Aqqusinermi qulliit maleruagassat qanoq innerani aqqusinikkut ajutoortoqarsimanersoq misissuiffigigitsik Kalaallit Nunaanni Politiit arfininngormat paasissutissiipput. Folketingimut aqagu qinersissaagut. Maniitsumilu qinersiviusussami piareerluinnalerput. Inissitassallu kingulliit amigaataaginnartut qinersivimmi aqutsisup oqaatigaa. Folketingimut aqagu qinersisoqalerpat Maniitsup katersortarfianut qinersiartortoqarsinnaavoq. Pisarnertut katersortarfimmi taasiartortoqarnissaanut piareersaanerit ingerlareerput. Maniitsormiut aqqusinermi naapitakka qinersiartornissaminnut qilanaarput pissangallutillu. Folketingimut kingullermik qinersisoqarmat nunatsinniit isertut marluk nuna tamakkerlugu taaneqarneri ima isikkoqarput. Inuit Ataqatigiinneersoq Aaja Chemnitz 4996-inik taaneqarsimalluni. Nunatsinniillu Folketingimut iseqataa taamani Siumut sinnerlugu qinigaasoq Aki-Matilda Høegh-Dam 6670-inik taaneqarluni. Taakkuli qinigassanngorteqqinngimmata allanik Folketingimut ilaasortaatitaqalissaagut. Qinigassanngortitullu 27 akornanni kikkut Folketingimut ilaasortanngussanersut qinersisartut aqagu aalajangissavaat. Qinersisoqarnissaanullu Maniitsumi piareersimapput. Aap, tassa massakkut piareerluinnalerpugut, imaattoq nivinngajassat kingulliit piareerpata tassa piarissaagut. Qulingiluanut qinersineq ammassaaq. Qulingiluanik arfineq-pingasut tungaanut qinersisoqarsinnaassaaq maani Maniitsup katersortarfiani. Folketingimi qinersinermut atatillugu pisut KNAGL-ikkut, KNR TV-kkut, raatiukkullu aqagu malinnaavigisinnaassavasi. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna takusaqarfigissavagut. Hormuzip ikerassaa akunnerit 48 ingerlaneranni tamakkiisumik ammaqqinneqarsimanngippat Iranip nukissiorfiutai pioneerutsinneqassasut USA-p præsidentiata sapaatip akunnerata naanerani siorasaarutigaa. Kangiaq Iterlermi Iranip USA-mut Israelimullu sorsunneranni Iranimit Hormuzip ikerasaa matoqqatinneqarpoq. Taamaalillutik Iranip akeqqatut akeqqallu iligisaattut isigisaat Hormuzip ikerasaani umiarsuarmik angalassagunik saassunneqariaannaapput. Kingunerisaanillu umiarsuarnik uuliamik assartuiniarnerigaluit eqqorneqarujussuarput. Hormuzilli ikerasaata ammaqqinneqarnissaanut piffissaliussaq USA-p præsidentianit ullut tallimanut sivitsorneqartoq nutaarsiassaqartitsivik DR ullumi allappoq. Sakkutuut Iranimi nukissiorfinnut aamma nukissiuutinut attaveqaasersuutinut saassussinissamut pilersaarutaat ulluni tallimani unitsinneqarallassasut USA-p præsidentia illersornissamut ministereqarfimmut piumasaqarpoq. Københavnimi nuannaariartarfik Tivoli 2025-mi ornigarneqarluarpoq. Tivoli ukiup ingerlanerani 4,3 millioninit pulaarneqarpoq. Taakkunani 1,5 millionit nunanit allanit takornariaallutik. Taama nutaarsiassaqartitsivik DR allappoq. Ukiup ingerlanerani kaaviiaartitat aatsaat taama amerlatigipput. Taamaammat ikiulaarumaarpassinga ilaa. 1,3 milliardit koruunimmi kaaviiaartinneqartut ukiumut naatsorsuutit inernerini atuarneqarsinnaavoq. Tivoli akileraarutit suli ilanngaatiginagit 156 million koruuninik isertitaqarpoq. Qulequtarisarput tikipparput. Folketingimut qinersisoqarnissaa pissutigalugu Avannaata Qimussersuata KNR TV-kkut aallakaatinneqarnissaa unitsinneqaraluarpoq. Katersuiniartoqarneratali kingorna aallakaatinneqarnissaa piviusunngortinneqarpoq. Avannaata Qimussersuata toqqaannartumik aallakaatinnissaanut Mathias Petersen piviusunngortitseqataavoq. Taassumami TikTokikkut katersuiniarnermini ullut marluinnaat atorlugit ima angusaqarpoq. 74.000 tjekket. Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiata Mathias Petersen inuit attaveqaqatigiittarfiisigut katersuiniarsinnaanersoq aperaat. Suliffeqarfik annertunerpaamik tassa taakkua aningaasaliisuupput aamma. Qujanartumik nammineerlutik ilai allakkat aamma takunnissimariaraangamik tuttaqartaramik. Taanna qujanartumik tapiipallaqqattaarnerusumik iluatsipput. Folketingimut qinersinissaq pissutigalugu qimussimik sukkaniuttussat KNR-imit aallakaatinneqartussaajunnaaraluarpoq. Mad Nuuk Produktionilli suleqataalerneratigut KNR TV-kkut toqqaannartumik arfininngorpat aallakaatinneqartussanngorpoq. Qujanartumik KNR atortussamininnguanik nassitsissutissannik ikiorpaanga. Taamaasillunga KNR-imi nassiussinnaanngorlugit toqqaannaq. Taamaammat qanoq, attaveqaatit neriulluarnarnerulaarput tassuuna ilaa. Anders Berthelsenip iminneqaqqaarami allanik suliaqarami itigartitseqqaarsimagaluarpoq. Katersuiniartulli suliaat annertummat ulapikkaluaqaluni aallakaatitsiartornissi aalajangerpaa. Soorunami unammillernartoqarpoq, soorlu pilersaarusiorniarnermi aamma takorluuiuminaakkami tikeqqaarnagu nikuunagu ilaa. Qasigiannguaniinnikuugaluarpunga kisianni aamma ingerlaarfissumiiffissat internetsumiittut attavigiinneruppat soorlu suaarpassuit nalimmassarnissaat takorluuiniarsarinermut inissisimanarpoq. 179. TikTokikkut katersuiniussisup qimussimik sukkaniuttut ataqqisarigamigit suliakkiussaq nuannaarutigaa. Qaatuppuat malinnaaffigiuaannavillunga. Taamaammat, taamani saaffigineqarama pisussaannartut misigisimanikuuvunga ingerlaannaq iliuuseqarnissannut. Avannaata Qimussersuani sukkaniuttussat arfininngorpat nalunaaqutaq ullup qeqqanut aallassapput. TV-kkut nutaarsiassaatigut tamakkuupput, tassuugu silassaq saqqummiunneqassaaq, taassumalu kingorna Issittormiut unammiuaarneranni Arctic Winter Games 2026-mi pisut tigulaariffigalugit aallakaatitassiaq malinnaavigineqarsinnaavoq. Unnussiorluarisi.